inilah sosok yang paling ceria dan penggembira. Gak kenal capek. Tuh, lihat aja. Sekarang lagi di ruangan ABK kapal feri menuju Padang Bayi Lembar dari maksudnya dari Lembang menuju Padang Bayi Bali. Berarti kalau udah ngerti dia malu begini. Itu gua kan. Itu gua. Iya, lu. Lihat aja 10 tahun lagi. Itu gua ya. Iya, lu. Di sini sama mama. Pasukan kita berkurang satu nih arah pulang. Pasukan nenek-nenek ada nggak ada. Joget kayak mama gimana? Mama senamnya gimana mama? Oh gitu ya. Itu siapa yang bawa kue itu? Orang. Oh. Melody. Aku mah. Kenapa nggak mau? Sayang apa dulu? Lo. Gimana? Gimana coba? Gimana? Tuh di sono no, di sono. Sini. Sono jogetnya kayak mana? Papa mau lihat dulu. Kasih lihat jogetnya. Pantat ya? Liuk-liukannya gimana? Liuk-liukannya kayak ular itu.